Awas, eh, awas. Jalan di mana? Buang sa, buang. Sudah. Hei! Bisa sekali. Kau bawa habis-habis kapa? Sini, sini, lalu, sini. Sini, sini, lalu. Sana boleh. Sana boleh. Jangan mati, jangan mati. Mati di sini. Ini orang satu yang ajar apa? Kalau ini di komplek, jadi orang. Yang di luar, yang di luar. Mari. Hujan ini. Ini malam tak hujan sebenarnya. Malam. Kawan, memang sih andalan. Ronaldo itu. Ronaldo itu kayak gitu, malah cedera. Hari ini anam partai skali, Om Ojek, e? Anam partai, kan? Baru tadi malam kan satu tunda, kan? Oh, tadi malam tunda, e? Iya. Yang terakhir, kah? Iya, main terakhir. Yang tadi main pertama tadi tuh, Aha Boys lawan. Iya. Woi, pas-pas rap tu alasan itu, kunang-kunang maso itu. Rapat, Muklis. Karena kalo se pertama itu bagemana seng bola? Makanya bola tu bola lari.